Club Junta, building better Africa. Kukuyimirani ya Malawi mopanda mantha kulankhula zobisikazo osasiyapo kanthu mu nyengo imeneyi ya wajantoliro, nyengo imene muwina mutu wake sukuyenda bwino wapenga akuti akayiganizira konvo ijayo ili ndi apolisi magalimoto asairini ili ngwi akuyenda akukwera ndege pafupi akaziganizira zimene zija mutu wace sikuyenda bwino ndi uyu wapenga sakumvesa kuti kodi 2 miliyoni chakuti muthalikayo wayipezera pande iye ujazoona mmene amachukira muja kukapeza 700 chakuti zonse zija sakumvesa iyayi ndiye akuyesesa kupita kumakhoti kupanga izi kuauza anyamata kuti azikhapa anthu kuauza iyayi ine sindikumvesa zimene zizisiyidwe zisaululidwe kulibe kulankhula za zisankho lero asauluse za zisankho mutu wace sukuyenda bwino wajantoliro palibe munthu amene anadwalapo asanaone ma danger warning sign zonse zimene zakhala zikuchitika mbuyomu vuto ndilakusamva vuto ndilosaona patali but the writing was on the wall kuchokera pakanthawi kuvuta kwa forex kuvuta kwa mvula kuvuta kwa chakudya kuvuta kwa china chilichonse muno m'Malawi pakana saizi yopita kuntcheu kukaulusa nkhunda ija ya white anzake nkhunda zawo ndikuuluka iye yake ndikugwera pasi ndikufera pompo imeja ndisoka mizimu ndiyokwiya izi zaonekeratu kunena kuti akulu wa zinthu zisizi kuwayendera bwino alibe chisomo usogoleri wina uliwonse umafuna chisomo umafuna grace anthu azikukonda kutukwanidwa akamayenda mu msewu zimene zija zinali zizindikiro za danger warning sign kunena kuti anthu sakukufuna koma kukakamira mmene anakakamira Farao mulungu akumuuza kunena kuti ana anga uwabwezere ku Kenani iye uja kumapanga makani anamuonesera mikwingirima yosiyanasiyana kuphatikizapo njala kuphatikizapo ananchidwe kunyumbatu ku State House yakumeneko zinthu zaja akamaja kumakhalamo magazi koma iye osamva lero wajantoliro akuona zomwezo amung'amba nazo zibagira zokwana 2 miliyoni chakuti zibagira iyeyo wangoyesesa kuponya zibagira 700 koma adakapanga be makani akuluakulu osazayipwekesa konvo ijayo konvo ija anthu amamva kukoma akuti akaganizira ndalama zochoka kwa azungu ndalama zochokera kwa amwenye ndalama zochokera ku parliament ma 60 biliyoni zija akagawa zija mafifite mali yeriye kunali kusanzika abale sitinambi tamuonapo president ugawa ndalama ngati Chakwera ineno ndinalela kuti ndalamazi muzazirira ndalamazi mulungu ali ndi njira zace zimene amakhaulisa anthu oyipa pansipo mpano kutero kuwanda ali ambiri akudandaula koopsa akhaula mene akulirira mene uyu wajantoliroyi ena akuziganizira ndalama zawo kuti koma abale ndalama zija ndikanakhala kuti ndinagulira ana anga zakudya ndinagulira ana anga zovala kamene ndinamanga kanyumba pena pache ine sindili pabwino koma ndalama munafupa anthu okusapotani kutero mukati mukawaona anthu aja akabwera m'misonkhano muja akamanena kuti iwe Chakwera boma ndilomwe lizitizita iwe kumakuti koma ndi akundiuza zoonatu ena no ma presidential candidate okuti koma makuloza nini ndani kaya mukuzirira ndalama zanu ena kumapeza ma distinction itu
ya zero, distinction ya zero, ena kumapeza ma 1 mavoti tu amene. Koma timuthokoze uyu Bandawe, fana uyu wa Bandawe tu apangisatu anthu ena manyazi tu. Munthu wokuti sakudziwika pa political scene, koma nditu apeza mavoti ambiri nditu Bandawe. Izi zitipase phunziro onena kuti si onse amene amakuyimbira m'manja ndiye kuti amakukonda. Izi andale muphunzire. Nzani uyu wajantoliro iyi vuto lake ndilama advisors, vuto lake ndila anthu kunama, anthu amakunamiza kumakuuza kunena kuti koma bwana inuyo bwana Chakwera, bwana Malawi akukukondani kwambiri. Ati ndi atu waberedwa ati ndichipozi meze tikukugwira khosi ndikukwipana ni kono nende kumango kumenya pamphuno bu limene akumpaundira tuchere Chakwera tikubira isisiku ai abwene kuchokera kunsanje pakana kuchitimba ngota pakana kuchinji ndipo anthu ndandoyipa kwambiri inuyo. Inu munthu wakulakwira ndichani ndipo pita Mutharika Mulungu akuyendere papadera ukammenyezako chochi titu pita koma pita wajantoliro kwe tele ano pakozala gamwe wajantoliro koma ndikumva kukoma kopya. Ndikuthokoze lino Ashumba, ndikuthokoze iwe umachedwa JB, ndikuthokoze Mtangiwa, ndikuthokoze Nzanga ndikuthokoze iwe Nzanga amene tonse tutagwira anyamata magwira ntchito, tagwira ntchito yoyimirira Malawi. Ndipo ngati anthu sazathokoza kukuthokoza nino anyamata JB kuchokera ku America wagwira ntchito yotamandika kwambiri. Pastor Shumba magwira ntchito yotamandika kwambiri. Lighton Mangochi magwira ntchito yotamandika kwambiri. Masauko Banda magwira ntchito yotamandika kwambiri. Anzathu aujeni awawochokera ku tichiteso dedicate anzathu uyu Ben Longwe anagwira ntchito yotamandika kwambiri. Iwo ayimirira Malawi kuwauza Malawi chilungamo. Tinene chilungamo apapa inu anyamata ma activist a genuine tu magwira ntchito achina Ntanyiwa, achina Wabakiri Muluzi, zimene zikuchitika zikuona wajantolirozi chifukwa chokuti mwasegula Malawi m'maso. Izi mupitirize, osatengeka ndi zaboma kuwayimirira Malawi mopanda mantha, osakhala ndi kususuka ndi ndalama za anthu tu ajatu ndalama za wajantoliro kumamunamiza kuti bwana kuchokera kusanje pakana kuchitipa anthu akukufunani kwambiri. Lero ndimulirira kwambiri wa polisi, ndimulirira wame, komanso ndimulirira ujama chedwa wogwira ntchito kumeke. Kunena kuti ngakhale Annabel Ontali Manja ndikunena tu inu ndi director of communication kumeke, ngakhale kuti mukugwira ntchito anthu akukuchemererani kuti mukuyendesa bwino chisankho, koma muziwe kuti maziphunzisi onse amene anagwira ntchito makleriki, PO, ndani ame apolisi kuchokera ena nthawi jana ambirazi ku registration ya zisankho kuzafika verification ya zisankho kuzafika pakana lero mene zisankho zachitikamo. Anthu ambiri sanalandire ndalama zawo. Kodi kumafunsa kuti kodi mmene mmakonza programu ya chisankho munali musanapange budget, ndalama zinalipo kale munazichita allocate, waye mukuzuza anthu ame kumapezeka ali paliwondi paja alibe mafuta kumagona mmitengo kumasakasaka zakudya kaye amene munachita haya la kuti anyamule katundu wanu anthu kumafika kumagona mu galimoto osapasa ma allowance yawo. Apolisi ndiye paja mmaona ngati ndi agalundi kale. Apolisi yo ayipa kana lero ndito ani ndalama yache imene mukwazuzira anthu yo 80,000
160 kuwazuza anthu. Tikanakupemphani inu tuameki pamene anthu akuchemerera kumanena kuti akoma Anabel Ntalimanja uja osazampwekesa. Anabel Ntalimanja ndi jajidi, ndipo ma advisors a Anabel Ntalimanja kumene muliko mumve kukoma kuti mwamuchita advise zimayi amalankhula mofasa bwino, muoneka kuti amawerenga baibulo. Wagwira ntchito yabwino kwambiri kumayamikira munthu akachita zabwino, koma kuti tinene chilungamo anthu amene mwalemba ntchito kumeki azunzika kwambiri. Mwina ndi chifukwa chake ena amapanga madiru kumafuna kumagwera mudamu, kuziponyera padamu kuti angofa atalandira pressure kuchokera kwa wajantoliro kuti azimwenjezera mavoti. Izi mwina zimapangisa kunena zimapangisa nkhani ya ndalama. Choncho inu a director of communication asangwani mwafulira anzanga aine chonde sesani mukambirani kumene koko ndi anzanu onse kumeneko kunena kuti ayi apaseni anthu ndalama zawo. Amuna achita ena hayara kumathirira ujeni mafuta ochepa ma 15,000 20,000 kumuthirira munthu mulole. Anthu azunzika nacho tichisankho ichichi wajantoliro ndalama zonse atazitenga ndi anzache kumaona ngati anthu akamuvotera munthu ndi woopsa kwambiri. So ndikuwalirira anthu amene wawa apolisi, maziphunzisi, makleriki, madata kleriki, PO onse amene ochokera Eastern Region, ochokera Southern Region, Central Region, kwawo wajantoliro amene amaona ngati ziko lindira amache pangana ku Northern Region anthu sanalandire ndalama zawo. Pangani chofunikiracho kuti mwapase anthu ndalama zawo at least nawonso azimva bwino. Komanso ndimuliriranso kawiri uja wa ku DRC, wame amene anapita ku DRC kunena kuti Che Valentino pangani manyazi muzikhala ndi manyazi pena pache apaseni anthu ndalama zawo. Anthu ena anaduka mikono, ena anaduka miyendo, ena anabwera kudwala kumeneko koma ndalama zawo pakana lero. Kodi mukufuna mukapasira ali mbokosi? Munthu wamakondo atu akamazidya ndalama zache ali pa bedi kapena ali adakalibe moyo ndikumazidya ndalama zache monga mmene akupangira anthu a pension. Ndipo boma limene likubweralo lizaonesese kuti tikuunikirani kukubwera koma anthu a pension muzathandizire pension yawo. Monga awa akudandaula a Partners for Hope, Partners for Hope awa ana amalandira ndalama zawo kuchokera ku Global Fund. Anthu amene aja akuzunzika, akuzunzika aku Partners onse amene anali under Global Fund akuzunzika akapita kuti akatenge ndalama zawo kuodi mucho akupeza ndalama ziyakulibe. Akupatena ziko anazidyako ndalama zo madiru, anapanga madiru, anadya ndalama wabera anthu ndalama zawo. Ndizomvesa chisoni andi pakufunika kuti anthu onse akupatenazi amene anadyera anthu ndalama zawo anapanga madiru kuzera ku ndalama za Global Fund amene wawo akuyenera aunikidwe kwambiri muboma likubweralo. Izizi ndizomvesa chisoni. Corruption yakula kwambiri kuno ku Malawi. Sizi kuyenda bwino ayi, sizi kuyenda bwino. Choncho ino amene mwamuzungulira wajantoliro muzikhala naye very close chifukwa akhoza kuziombera, akhoza kuzimangirira, akayiganizira convoy, akayiganizira gamoto ya Lexus, akaganizira mabouncers, akaganizira milandu imene ndi maministers ake achita kumabesa ndalama kupushale apaso mwabesa ndalama zina ku Germany izinaso mwazibesaso kuja kumacheda ku pharmacy. Koma chaka chirocho we tiliri wajantoliro Likalindo Bedizi mwana wupya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tsatani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers.
AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.